Pamiarsa, pemerintah Provinsi Bali kasarengin baga sane mapaiketan sayaga nyanggra rencana kabungkahnyane Bandara Internasional Gusti Ngurah Rai ring tanggal 14 Oktober sane jagi rauh. Makudang-kudang pamidabdab taler sayan katincapang. Pemerintah pusat nglintangin Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan maosang, pariwisata Bali pacang digelis kabungkah ring Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai majeng wisatawan asing tanggal 14 Oktober warsa 2021. Pamungkahan penerbangan internasional wantah katujuang majeng makatah panegara kajangkepin prasarat. Manut Kapolda Bali Irjen Polisi Jayan Danu Putra, paiketan dane nyanggra becik pamungkahan penerbangan internasional. Pamargin puniki pinaka pangabdin krama Bali sajeroning nangiang malih perekonomian sane kaon. Duaning asapunika, pangrauh wisatawan asing inucap patut kadabdabin becik mangda nenten nangiang kasus COVID-19 anyar. Punika mawinan panyiagayan ngawit saking testing ring bandara, tata cara nampenin turis positif COVID-19, tur karantina kantun rajeg kabecikang. Sajeroning molihang pamargi pinih becik, ritatkala nampenin pangrauh wisatawan asing. Ini tidak bisa dikerjakan oleh Polri saja dalam rangka penanganannya. Kita provinsi atas juga instruksi dari penanganan COVID tentunya secara bersama-sama nantinya. Dari sistem di bandara bagaimana, terus kemudian pelaksanaan karantinanya bagaimana, kemudian juga pengawasan prokes selama para wisatawan ini ada di tempat kita bagaimana. Itu kita sudah rumuskan bersama oleh Satgas dari provinsi bersama dengan Polda, tentunya dengan Kodam, menjaga hal ini agar tetap bisa berjalan dengan baik. Tios nincapang malih sistem penanganan kedatangan panureksan prokes majeng para wisatawan asing ring Bali taler molihang urati sane ageng saking pemerintah Provinsi Bali miwah baga sane mapaiketan. Riasa, Bali TV.